Sag mal, na, was ist denn mit dir los? Hast du dei Hirn noch gehaut? Haha, sehr witzig. Ja. Angsteckt hast mich. Jetzt hab ich's aa, die Gripp. Du, die Gripp. Ich hab mir gedacht, du wärst net krank. Ja, wennst mir nur ein Virus direkt ins Gesicht schleuderst. Also, man werd ja wohl noch niesen dürfen, oder? Ha, jetzt pass einmal auf da. Jetzt geh her, Spezi. Schauen wir einmal. Mei, 37,1. Also, das ist veit kein Fieber, gell? Ja, aber stark erhöhte Temperatur. Ich hab mich ja mit dem Waschlappen quasi schon runtergekühlt. So, so. Runtergekühlt. Brauchst vielleicht auch noch ein kaltes Bier, ha? Mei, das war eine gute Idee, weil in meinem Zustand braucht der Körper nämlich ganz viel Flüssigkeit, damit er nicht austrocknet. Kannst mir du vielleicht zwei kühle Bier aus dem Keller holen? Ja, geht's noch? Ja, schau eam net an. Wenn di auf ein Bier dirscht, dann holst das gefälligst selber, gell? Und weißt du schon, wie gefährlich das ist, wenn man sich in dem Zustand so zu sehr anstrengt? Herzmuskelentzündung ist schnell eingefangen. Da ist veit nicht zum Spaßen damit. Herzmuskelentzündung. Du sollst ja keine 10 Kilometer joggen. Du sollst einfach nur in den Keller runtergehen. Ja, und wieder rauf. Nein, du kannst da unten bleiben. Die Kühltruhe ist ausgeräumt. Geht halt nix über eine treu sorgende Ehefrau. Wahnsinn. Die hat dich glatt in deinem Fieberwahn verrecken lassen. Geht's noch? Hey, was hat denn da so gescheppert? Das waren meine Zähne, die haben so geklappert. Ich glaub, ich hab einen Schüttelfrost auch noch. Pass veit auf, dass du dein Bier nicht verschüttelst, gell? Kranke Männer. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.